ИншааллахӀ, Дала мукъалахь урок ю вай. Урок Сирату Расул ю, Делан Элчан дахарх лаьцна дуьйцуш ду вай. ТӀаккха урок дӀаеллачул тӀаьхьа цхьана 3 сахьтехь урок йийр ю вай, дарс дийр ду вай. 3 сахьт дӀадаьллачул тӀаьхьа хаттарш дан йиш ю шу, Дала мукъалахь. Цхьа жима собар вай хилчхьана, Дала мукъалахь, хаттарш дан йиш ю шуна. ТӀаккха вай дара дуьйцуш Делан Элчан дахарх лаьцна. Вай элира, хьахийра ду Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жима волуш хилла дерг 12 шо кхаьчча, совдегарло дан араваьллачу хенахь, цуьнан деваша Делан Элчанца аьлла, оцу хьолах лаьцна дагадоуьйтур ду вай, хьахийра ду аьлла. Цхьа цигахь болуш болу цхьацца пайданаш хьахийра бу вай аьлла, хьахийра-кх вай шуьга дӀадаханчу долу дарсангахь. Къиссату Бухьайра олуш ву-кх, Бухьайра бохуш волу саг хилла. Бухьайра иза ша монах ву-кх иза, рахӀиб олу-кх вай цунах, дуй хьуна, Ӏарб маттахь. ТӀаккха цо дийцар ву, хӀун дагадоуьйту хьуна аьлча, حينما بلغ 12, 12 шо кхаьччинчу хенахь Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, цу тӀе дӀадолийр ду вай, дуӀа дина. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь дарс Сирату Расул ду вай тахана. ТӀаккха хьалха вай ма-аллара, Къиссату Бухьайра тӀера дуьйцур ду вай. ТӀаккха Хьилфул Фудули иза дийцира вай. ТӀаккха Хьарбул Фуджар бохуш дерг дийцира вай тӀемах лаьцна, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 20 шо кхаьчча волчу хенахь, цхьаболчара 15 шо кхаьчча вара аьлла, вукхара 20 шо кхаьчча вара аьлла, тӀаккха делахь дуй вай хьахийра. ХӀинца Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьагӀдаза дисира вай, 12 шо кхаьчча волчу хенахь, من عمره ذهب إلى الشام, Шем-махка вахана хилла-кх иза. Шем-махка ваха, юха а олу вай, Шем-мохк милаг бу аьлча, коьрта мохк Шем яра, къаьсттина Палестин бохург бу, тӀаккха Къудс церан центр йолуш, тӀаккха марказ йолуш Къудс ду. ТӀаккха Шем-мохк иштта Иордани бу, Шем-мохк Ливан бу, Сири ю, тӀаккха дакъа дуй хьуна, Египте дакъа а ду, Синайский полуостров олу цунах ду. Иштта Шем-мохк Мусул олуш меттиг ю Иракера, иштта Саудовский Аравера, тӀаккха Табук ю, оцу агӀор меттигаш уьш Шем-мохк юкъа йоьдуш ю. Иштта Шем-мохк юкъа йоьдуш ю Турцера, тӀаккха Хатаи и меттигаш а дуй хьуна, южный часть ю иза, иштта Шем-мохк юкъа йоьдуш ю. ТӀаккха Беркати лоруш йолу мехкаха, мохк а бу иза, и Шем-мохк ду. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен девешица, Абу ТӀалибца вахана хилла-кх иза, совдегарло лелош олу-кх вай цунах, махба. كان يسافر إليه للتجارة, Абу ТӀалиба йохк-эцар лелош хилла, совдегарло лелош. ТӀаккха فقد جاء في سنن الترمذي, Сунан Тирмизи чохь деана ду Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гой вайна, истори юьйцуш болу нахе самуйийта баха вай. ТӀаккха цхьайолу историш юьйцучу хенахь, цхьаволчун моьтту и 100% истори ю. Вай къомах лаьцна хуьлийла и, вай тайпанах лаьцна хуьлийла иза. ХӀунда ца яздина оцу кепара чӀогӀа дуй хьуна, хӀунда ца яздина, и дӀаяздочу хенахь, и дӀаяздеш волу передатчик олу цунах, и дуьйцуш верг тешаме хила везаш хилла, цӀена хила везаш хилла. Муьлх-муьлх алкоголик а, пуьчаш буьтуш волу сагигара, тӀаккха легендаш эр ду-кх вай, сочинять деш долу, дуьйцуш долу сагигара, тӀаккха истори охьайуьллуш ца хилла цара. Тешаме волуш волу сагигара охьайуьллуш хилла цара, истори охьайиллачу хенахь. Цепочка эр ду-кх вай, зӀе хаьдана хилчахьа, юха и цепочка, и истори слабо лоруш ю. ЗӀе хадар ду хьуна юккъехь пуьчаш буьтуш волу саг хилар, я даккхий къинош летош волу саг хилар, тешам боцуш волу, даккхий къинош летош ву, тешам боцуш волу. Амма Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахар, тӀаккха цуьнан асхьабийн дахар мел чӀогӀа ларйина бусалба наха, хӀунда ларйина и чӀогӀа? Иза дин долу дела. ТӀаккха цу юккъехь цу Делан Элчан дахар, асхьабийн дахарш юккъе хӀуманаш кхуьйсуш болу нах бу-кх, сочинять деш, истори сочинять деш юкъ кхуьйсуш. Цундела Ӏелам нах олу, кхара заьӀап ду шуна. Яра сочинённый ду шуна олура, мавдуӀ бохург сочинённый ду. ЗаьӀап гӀийла хилар ду. Масалан, пуьчаш буьтуш волу саг нисвеллахь, иза гӀийла ду бохург ду иза. Амма сочинить дина делахь, и бух болуш дац вообще. ТӀаккха Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарах лаьцна дуьйцуш ду вай, Сунан Тирмизи чохь деана ду иза, элира вай. Сунан Тирмизи суннат жайна ду, имам Тирмизичо гулйина Делан Элчан суннаташ. Делан Элчан суннат аьлча, и хӀора дош хьадаста волавелчахьа, вайн дуккха хан езар ю, суннат аьлчахьа, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, де бохург ду. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат аьлча кхин хӀун ду? Делан Элчано деш дерг ду. Кхин хӀун ду суннат? Делан элчан шамаилаш олуш ду-кх, Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, куцнаш, гӀиллакхаш ду-кх. Кхин хӀун ду суннат аьлчахьа, Делан элчано дина долу мукарло а ду. Асхьабаш дечу хенахь, сахьабияташ Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дечу хенахьа, цуьнан зударша, кхин болу бусалба йижарша дечу хенахь цхьа Ӏамал, иза дуй хьуна, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, инкарло а ца деш, мукарло а дина, таппелла Ӏад Ӏара реза хилар ду иза. ТӀаккха шарӀ дуй хьуна, юкъа деана ду вайна, иштта дуй хьуна цхьадолу хӀума. Цундела шариӀатехь кхин приоритеташ, суннатехь йолуш йолу приоритеташ, суннатехь важиб дерг ду, суннатехь кхин хӀун ду аьлча, важиб дерг ду, тӀедиллинарг ду, дича дика дерг а ду. ТӀаккха ма де аьлларш а ду, как ширк а, керстаналла а, тӀаккха дуй хьуна бидӀат хуьлийла, дин галдаккхар хуьлийла иза, я дуй хьуна даккхий къинош хуьлийла, ма де аьллачул кегий къинош хуьлийла, дика доцурш а, карахӀат дерш а хуьлийла. ТӀаккха суннат юкъахь ду и дерриге. Дехьа агӀор дита бохуш ду, хӀокху агӀор де бохуш ду. ХӀинца вай кхеттарг хӀун ду суннат аьлча? Имам Тирмизичун кхечеран жайнаш ду сунан аьлла. Цу чохь хӀинца вай дийцинарш дарий, чулоцуш ду-кх иза. Оцу жайнаш чохь сунанаш чулоцуш ду-кх. Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо де аьлларг уггаре хьалха доккхуш ду-кх. ТӀаккха цо деш дерг хьалха доккхуш дац Делан элчано, цо бохучул а. Делан элчано динарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бывает шен хьолиг хьаьжжина, шен заманиг хьаьжжина, нахиг хьаьжжина хуьлу дина долу хӀума. Амма аьлла долу хӀума дуй, и хьалха доккхуш хуьлу динчул а. Иштта фикъхӀ кхетам хила безаш бу. ТӀаккха кхин дальше дуй хьуна дийца воллахь, дукха деха ду. Цул тӀаьхьа боху, Ӏан Аби Муса ал-АшӀари дийцина ду, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, خرج أبو طالب إلى الشام. Фикъху сира чохь дуьйцуш ву со хӀинца дуй хьуна. Зайд бин Абдул-Карим, Зайд аьлла, цуьнан автор ву иза, ша оцу жайнина, цу чуьра дуьйцуш ву со. خرج أبو طالب, Шеман махка араваьлла хилла иза, цуьнан царний Делан элча хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха баккхий нах царний ашъяхаш олу цунах, къурайши болуш болу ашъяхаш царний. Иштта торговцаш эр ду-кх вай, муха олу хӀинца тахана ахча долчу нахах Эмираташкахь, Саудехь шайх олу. Я дуй хьуна лараме волчух шайх олу, я Ӏелам стагах шайх олу. ТӀаккха оцу кхаанах шайх ала доладелла. Ша шайх алара Ӏарб маттахь воккха стагах олуш ду шайх, Ӏелам стагах олуш ду шайх. Ларам беш цунах. Амма ахча долчух олуш ца хилла хьалха дона, хӀинца тӀаьхьа доладелла хӀумаш ду уьш. ТӀаккха, فلما أشرفوا على الراهب, тӀаккха и баккхий нах дуй хьуна арабевлла болу шайн йохк-эцар лелая, тӀекхечинчу хенахь уьш, оцу рахӀиб бохучун тӀекхочучу хенахьа, рахӀиб мила ву элира вай? Монах ву элира вай. Соьцан хилла, فحلوا رحالهم, тӀаккха шайн дуй хьуна, олу-кх вай цунах, тӀехиъна йолу эмкал елахь, кхин ерг елахь, дӀа а ихкина. فخرج إليهم الراهب, дӀа а ихкина, и рахӀиба, и монаха араваьлла хилла-кх царна. Обычно хьеший богӀучу хенахь араволу-кх царна, дуьхьал вогӀу. Иштта гӀиллакх хилла церан а дона цу заман чохь. Дуьхьал вогӀуш. Ӏарбо христианин ву иза. Ӏарбо христианин рахӀиб ву иза. Но цо дуьйцург хьовсалаш хӀинца. وكانوا قبل ذلك يمرون به. Иштта хьалха дуй хьуна Абу ТӀалиб иштта совдегаралла лелочу хенахьа, Шеман махка бевллачу хенахьа, цу меттигашхула чекхбовлуш хилла и рахӀиб волчу хилани. فلا يخرج إليهم ولا يلتفت. И монах араволуш ца хилла оцарна Абу ТӀалибан. Я уьш тергал беш ца хилла оцу кепара дона, цаьрга дӀа тӀевоьрзуш а ца хилла-кх. ХӀинца хӀун хилла оцу рахӀибан хьовсийша? ХӀун гина цу рахӀибан? قال: فهم يحلون رحالهم فجعل يتخللهم الراهب. ТӀаккха хуьлу дуй хьуна сиха беш уьш чуьбугаш волуш хилла и рахӀиба, уьш шайн эмкалша уьш дӀайохкучу хенахьа. ТӀаккха обычно совцучу хенахь и ду-кх, караванаш совцучу хенахь хӀун до иза, эмкал дӀа ца яхийта. ТӀаккха сихонца уьш чубигна-кх цо уьш. حتى جاء فأخذ بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم, сиха ара а ваьлла, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чу вигна-кх цо, къайлаваьккхина-кх цо. فقال: هذا سيد العالمين، صلى الله عليه وسلم. ХӀара хӀокху дуьненан эла ву хӀара, аьлла цо. Оцу рахӀибо, оцу монахо, оцу христиано бохуш ду-кх и тоьшалла деш. ХӀара дуьненан эла ву хӀара баха. ТӀаккха дуьненан а Дала ваийтар волуш رسول رب العالمين аьлла цо. هذا رسول رب العالمين аьлла. ХӀокху дуьненан Дела волуш волчун геланча пайхамар хир ву иза аьлла. Посланник бохург ду-кх са иза. يبعثه الله رحمة للعالمين. АллахӀ вогӀуш ву-кх иза къинхетам беш боху рахӀибо. Монахо бохург хезаш дуй шуна? Къарбелла цхьаболу жӀаран Ӏибадат деш берш. Яра текстнаш ца го царна. Амма Дала дӀадиллинарш буй, дог дуй хьуна, дӀадоьлли Дала, оцу христианаш бусалба дин тӀе оьцуш хӀун ду. Вай долччохь ма эцар ду. ТӀаккха оцу рахӀибо аьлла-кх, АллахӀ вогӀуьйтур волуш ву иза къинхетам бахьаш дуьненан Ӏаламан. ТӀаккха فقال له الأشياخ من قريش، فقال له, хьовсийша хӀун боху хӀинца. Цуьнга боху хӀинца оцу къурайши бохуш болчу, уважаемый болчу наха: ما علمك, бух хӀун бу хьан? Хьовсийша, вай дуьйцург ду-кх, бух балабе, цӀена бух балабе. Цхьадолчунна вай даима жоьпаш лучу хенахь, каждый хӀуманна бух балабан йиш ца хуьлу, дукха хан йолу дела, бехк ма биллалаш, кхетадан дезаш хуьлу дела. ТӀаккха ما علمك аьлла хаттар цо. Хьан Ӏилма хӀун ду аьлла? ХӀара а суннат ду шуна яра. ХӀара суннат ду шуна, суннатехь деана ду шуна. Хьан Ӏилма хӀун ду аьлла цо? Оцу рахӀибига къурайши болчара. Бух хӀун бу хьан ахь дуьйцучун? فقال إنكم حينما أشرفتم من عقبة. Шу догӀучу хенахь, хьуьлла новкъара хьан чудоьжначу хенахь, Шем-махка Ӏакъабахулани чудоьжначу хенахь, ша воцчу чудоьжначу хенахь, шена хӀун гинера боху цо? لم يبق حجر ولا شجر إلا ساجدا. Я тӀулг, я дитт дисина ма дацара, цунна пайхамарна, صلى الله عليه وسلم, пророчество хилли, пайхамаралла хилли, сужуд деш бен дацара аьлла цо. И гуш дара-кх шена аьлла. ولا يسجدان إلا لنبي. Пайхамарна бен сужуд деш ма дац иза боху цара. Пайхамарна бен. Цундела и тоьшалла деш хилла иза монах. وإني أعرف, шена ма хаьа боху, цуьнан кхиъ мугӀар хила дезаш ду цуьнан аьлла. Муха хета шуна? Цуьнан кхиъ: وإني أعرفه بخاتم النبوة أسفل من غضروف كتفه مثل التفاحة. Хьоьллиг дуй хьуна, лопатка йолччохь лаха а агӀор. ГӀадруф олу цунах, тӀаккха, эр ду-кх вай, гӀадруфа ша грыжа санна перевод йо цунна, делахь дуй хьуна, хьуьлла даьӀахк йолччиг цу агӀор дуй хьуна, лопатка йолччиг с правой стороны, левый, правый, оцу юкъа с правой стороны, цигахь мухӀар ду аьлла цо лаха а агӀор. И мухӀар пайхамарийн мухӀар ду иза аьлла цо. Пайхамарийн мухӀар ду иза. ТӀаккха Ӏожа барамехь аьлла, кхечанхьа хои барамехь аьлла дара, хӀажа мелла Ӏожа барамехь. ТӀаккха Ӏаж жима берг хила там бу цигахь, берг буьйцург. مثل رجع فصنع لهم طعاما. مثل، ثم, бехк ма биллалаш, бехк ма биллалаш, ثم رجع, цул тӀаьхьа юхавирзира и боху. Цо царна сихонца яам кечйира боху. Оцу монахо дуьйцург гуш дуй шуна, цунна шайн жайнаш чохь дуьйцуш мухӀар долуш хир ву иза, дог цӀандина бохург ду церан иза. МухӀар таӀийна а волуш. ТӀаккха дитта а, тӀулга а сужуд деш дара цуьнан аьлла тоьшалла деш ву монах. ТӀаккха тахана шорта бусалба бу бохуш болу нах а, бусалба бу бохуш, бусалба нахана юккъехь лелаш бу, и монах санна тешаш ца хилла-кх таханале цхьаболу нах пайхамарах, صلى الله عليه وسلم. Пайхамарс аьлла и чекхделла хила дезаш ду. И пайхамар ву аьлла ларвеш ву и монах. И монах пайхамар ву аьлла ларвеш ву иза. Дуьненан къинхетам бахьаш вогӀуш ву боху иза. Оцу монахо, христианино ещё. Христианина крестан Ӏибадат дечарах бац вай буьйцуш. Цу хенахь бусалба дин далале верг, иза Ӏийса пайхамар тӀаьхьахӀоттинчарах ву иза хӀинца. ТӀаккха дуй хьуна, кхузахь хӀун хуьлу тӀаккха? Юха, да, Ӏийса пайхамар тӀаьхьахӀоттинчарах ву. Цо царна сихонца яам кечйира, فلما أتاهم به فكان هو في رعية الإبل. فلما أتاهم به, уьш балош чувеанчу хенахь, فكان هو, вара-кх хьуна боху иза, эмкалш Ӏалашъеш. فقال أرسلوه إلي. ТӀаккха أرسلوه إليه, и волччуьнга яхийта аьлла. فأقبل وعليه غمامة تظله. ТӀаккха Делан Элчанна, صلى الله عليه وسلم, тӀевахийтинчу хенахь, цуьнан тӀехула Делан Элчанна ӀиндагӀ хилла-кх латтош мархано, صلى الله عليه وسلم. Мархано Делан Элчанна ӀиндагӀ латтош хилла, и кхин а тоьшалла хилла церан. فلما دنا من القوم وجدهم قد سبقوه إلى فيء شجرة. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха فلما دنا من القوم, оцу къоманна тӀеваханчу хенахь также дуй хьуна хӀун карийна цунна? Оцу нахана тӀеваханчу хенахь. Цуьнан уьш карийна-кх хьуна, قد سبقوه, тӀаккха уьш цул хьалха тӀекхечира-кх боху, فيء شجرة, дитта ӀиндагӀ кӀелахь вара-кх иза. فلما جلس, иза и дитта ӀиндагӀ кӀел охьахиъначу хенахь, مال فيء الشجرة عليه, дитта ӀиндагӀ цуьнан тӀетаьӀара-кх хьуна боху. Дитта ӀиндагӀ Делан Элчанна, صلى الله عليه وسلم, тӀетаьӀара-кх. ХӀинца ӀиндагӀ иштта хилча а, дагӀа а дахана, Делан Элча волччуьнга даьлла-кх ӀиндагӀ, Делан Элчанна ницкъ ца хилийта малханах, صلى الله عليه وسلم. Мичахь бу тахана бусалба нах бу бохуш берш оцу рахӀибах болуш болчу кхетамах ду? Мичахь бу? Делан Элчано аьлларг чекхдала дезаш ду, Делан Элча ларван везаш ду, ву цуьнан къамел лардан дезаш ду, цуьнан суннат лардан дезаш ду, цуьнан шариӀат лардан дезаш ду. Шаьш деятельш бу бохуш болу нах мичахь бу уьш? Оцу рахӀибе долуш долу ийман, кхетам бац-кх церан. فلما جلس, Делан Элчанна, صلى الله عليه وسلم, цӀий а, сий а дуй хьуна, цо ларвеш ву шуна, оцу рахӀибас дуй хьуна. فلما جلس مال في فيء الشجرة, элира вай. فقال, хьовсийша, элира цо, انظروا, аьлла цо, إلى فيء الشجرة مال عليه. Цуьнан тӀетевжина ду шуна ӀиндагӀ, дитта ӀиндагӀ Делан Элчанан тӀетевжина ду шуна. ХӀинццалц хиллачуьра дӀадаьлла иза. Иштта дац иза, цуьнан ӀиндагӀ тӀетевжина ду Делан Элча, ларвеш ду маланах. فبينما هو قائم عليه وهو يناشدهم. Цо и цаьрга вистхуьлуш волчу хенахь, بينما هو قائم, хьалагӀаьттина хилла иза, царна тӀегӀоьттина хилла иза. Цара кхайкхам беш хилла, أن لا يذهبوا به إلى الروم. Делан Элча а эций, римлянаш болчуьнга ма гӀолаш боху. Оцу манахо ларвеш ву-кх Делан Элча. Оцу римлянаш хӀаллаквийр ву иза боху цара. Цо боху, то есть манахо. ТӀаккха فإن الروم, и римлянаш буй боху, إن رأوه عرفوه بصفة. Цуьнан сипат царна вовзар ву-кх хьуна боху оцу римлянаш. ТӀаккха فيقتلونه, цара и вуьйр ма ву боху. فالتفت, дӀасахьаьжира иза боху. فإذا بسبعة قد أقبلوا من الروم. ВорхӀ стаг хилла-кх римлянашах тӀебогӀуш хӀинца. Цу заман чохь римлянаш оккупировать йина территори хилла и Шам. فاستقبلهم فقال: ما جاء بكم؟ Тем более, فاستقبلهم, дуьхьал веана иза рахӀиба, манах царна, римлянашна. Цо хаьттина: ما جاء بكم, аша хӀун леладо? Стенна догӀуш ду шу аьлла хаьттина цо. قالوا: جئنا إن هذا النبي، جئنا إن هذا النبي خارج في هذا الشهر. ХӀун аьлла оцу римлянаш? ХӀокху баттахь гучувер волуш пайхамар ву аьлла цара. ТӀаккха оцу манахиг бохуш ду цара иза хӀинца. فلم يبق طريق إلا بعث إليه بأناس. Цхьа а некъ ма ца битина оха, хӀокху Шем-махка ван везаш хӀокху баттахь пайхамар вара, Мухьаммад вара. ТӀаккха дуй хьуна, шен сифаташца вовзуш ву царна шайн книгаш чохь вийцина волу. Шайн книгаш чохь вийцина волу и вен гӀерташ бу уьш. И вен гӀерташ бу уьш. Хууш лаьтташехь шайна. Тахана бусалба бу бохуш муха бу дуй хьуна, хууш лаьтташехь, Делан Элчан шариӀатана дуьхьал бевлла. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динан дуьхьал бевлла. Иза римлянаш бу уьш. Делан Элча дийна валахьара, цаьрца дуьхьал бевр бара уьш. Делан Элча дийна валахьара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрца Делан Элчан дуьхьал бевр бара уьш. ТӀаккха цул тӀаьхьа цо хӀун до цу манахо? فلم يبق طريق, цара боху, цхьа а некъ ма ца битина оха, и лохуш а тӀеван везаш вара и, кхуза хьаван везаш вара и боху цара. Цхьа а некъ ма ца битина оха, лохуш иза. إلا بعث إليه بأناس, нах бахийтиний бен. وإنا قد أخبرنا خبره بطريقك هذا. ХӀокху некъахула ван там бу иза. То есть шайга хаийталахь боху цара. Шайга хаийталахь боху цара. قال, иштта тахана Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан тӀаьхьахӀиттина болу нах бу, Делан Элчан тӀаьхьахӀиттина, Делан Элчан суннат, Делан Элчан шариӀат, Делан Элчан тавхьид, Дела цхьаъ вар дуьйна лардеш, хьабохуш нах бу. Царна тӀаьхьабевлла лелаш бу и римлянаш тахана. Ӏелам нахана тӀекхийча, Ӏелам нах бойуш ду. قال: أفرأيتم أمرا أراد الله أن يقضيه؟ ТӀаккха: هل يستطيع أحد من الناس رده؟ أفرأيتم, шуна гой тӀаккха боху, Делан болх, хӀун болх бу иза? أراد الله أن يقضيه, АллахӀа лиъча цхьа болх хилара, цхьанний аьтту бер буй тӀаккха? هل يستطيع أحد, цхьанний аьтту бер буй? ТӀаккха и Делан болх духатоха боху цо. قالوا, цара аьлла-кх тӀаккха римлянаш, لا боху, тешаш бу уьш, Делах тешаш бу и римлянаш. Далла лиъчехь хӀума юхатоха цхьанний аьтту хир бац боху сацдан. АллахӀа лиънарг бен хир дац шуна, АллахӀан суннат бен кхочуш хир дац шуна. Просто хьажа веза-кх хӀора саг дуьйна, ша лаьцна болу некъ шайтӀан некъ бу я Делан некъ бу. Дин дӀахӀотта араваьлла ву иза, шена тӀехь, шен чохь, шен гондахь. Я дин дуьхьал ваьлла ву иза, я Делан мостагӀчун царна ву иза дуьйна. Хьажа веза-кх иза. قالوا لا. قال: فبايعوه. ТӀаккха цара цуьнан байӀат дира-кх. فأقاموا معه. Цуьнца севцира уьш. قال: أنشدكم بالله، أيكم وليه؟ Шу муьлуг цуьнан тӀаккха, хӀинца кхузахьа къурайшиташ буй, царах ларван везаш ма вай иза кхин а. И къурайшиташ ма баций кхин Дала делла дуьйна оцу римлянашалла. ТӀаккха цара цуьнан байӀат дира-кх. فبايعوه وأقاموا معه, цуьнца севцира уьш. قال, цо аьлла-кх: أناشدكم بالله، أيكم وليه؟ Мила ву шун гергара саг цуьнан? Цара аьлла-кх: Абу ТӀалиб ву-кх аьлла, гергара саг гучуваьккхина цара. فلم يزل يناشده. Кхайкхам беш ву-кх, дехар деш ву-кх цуьнга дуй хьуна. حتى رده أبو طالب وبعث معه أبا بكر وبلالا. ТӀаккха цуьнца цхьаьна Абу Бакр хилла. Абу Бакр, Билал вахийтара боху Делан Элчанца цхьаьна юха нехьа, цӀехьа нехьа Мекке аьлла. Делахь Билал вахийта бохург дуй, и слабый ду шуна иза, хӀунда аьлча Билал цу хенахь жима ву, Абу Бакара, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жима хилчахь, пайхамара 12 шо хилчахь, Абу Бакара 10 шо хуьлу, 2 шо ах шо ду цу шинна юккъехь, 2 шо эр ду-кх вай хӀинца, дика ду. Цуьнан 10 шо хилча, вукхун 12 шо хилчахь, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 12 шо хилча, цуьнан 10 шо хилчахь, лай мичара оьцу цо, жима кӀант ма ву иза ду. ТӀаккха цундела мел не сходится ду хьуна къамел. وزود الراهب من الكعك. ТӀаккха оцу рахӀибо манах хӀун дина? ТӀаккха каӀк бохуш ерг, то есть даар эр ду-кх вай каӀк. КаӀк, масалан, как кекс олу цунах, делахь ду, кекс ма яцара иза ду хьуна. وزيت, бепиг эр ду-кх вай. Бепига а, детта а ду хьуна делла дӀабахийтина-кх цо уьш. Кхузара сихонца дӀагӀолаш аьлла, кхерам бу пайхамарна аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу манахо ларвеш ву пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха кхузахь вай хьахош дерг имам Тирмизис далийнарг далийра вай шуна, Билала, لكن ذكر بلال فيه منكر, инкарло деш ду иза боху, заьӀап ду иза, كما قيل, вай ма хьалха ма аллара. ТӀаккха хӀинца хӀун пайдаш бу цигахь? Дера бу пайда, пайда хьаэца беза вай, даӀват дечу хенахь чӀогӀа и использовать бан йиш йолуш ду шу пайда христианашка, кхечаьрга ду хьуна. И Бухьайрах лаьцна дийцар, Бухьайра вара шуна и манах. Цунах лаьцна дийцар хьокъехь лаьцна, لعلنا نأخذ بعض الفوائد الدعوية, вайн даӀватехь использовать дан. Цхьаъ царах оцу Бухьайрас далил далийна хилла-кх. Ахьлу китабах ма вай иза. في قصة بحيرة далил ду على معرفة أهل الكتاب, люди Писания буй. АллахӀа Къуръан чохь ма аллара, цу люди Писания болчарна ма хаьа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар ву аьлла, шайн бераш ма довзара, ма вайза царна пайхамар боху АллахӀа Къуръан чохь. يعرفونهم كما يعرفون أبناءهم. Шайн дуй хьуна бераш ма довзара, ма вайза царна. Да. Шайн бераш ма довза, вайза царна. Бераш дика ма довзий хьуна, жима долуш дуьйна дӀа, и бер хьадинчу дуьйна дӀа нанас дуй хьуна, и доккха хиллалц и берийн хьал довза дений, нанний. Амма беран ша дага ца догӀу 7 шо кхаьчча, 8 шо кхаьчча, 10 шо кхаьчча, 5 шо кхаьчча, оцу хенахь кхаччалц дуй хьуна, беран ша дага ца догӀу. Амма ден, нанна муха догӀу, АллахӀа чӀогӀа даладо-кх далочу хенахь. Иштта оцу кепара чӀогӀа дика довза-кх шен бераш ду. Иштта сифат дийцина-кх цу ахьлу китаб волуш волу саг дуй хьуна рахӀибца, цу заман чохь. ТӀаккха, амма إنكار, инкарло дар, وجحودهم رسالة. ТӀаккха цара дуй хьуна инкарло дар а, Делан Элчан рисалат, Къуръанан инкарло дар, إنما هو عن علم. Ӏилма долуш бу шуна, и жуьгтий бу шуна Ӏилма долуш, и жӀаран Ӏибадат деш берш бу шуна. وليس عن جهل, ца хууш бац шуна. Муьлш? Хууш берш бу церан, доьшуш берш. Церан первосвященники, монахи, уьш бу вай буьйцуш. Простой коммунисташ бац вай, коча крестикаш оьхкан болу. АллахӀа Къуръан чохь боху, Сурату Бакъара чохь, 89-й аятехь: «ولما جاءهم كتاب من عند الله». ТӀаккха китаб доьссинчу хенахь АллахӀе, «مصدق لما معهم», цуьнца дерг къобалдеш, бакъдеш. «وكانوا من قبل», цул хьалха хӀун хилла, «يستفتحون على الذين كفروا», керстанал дина болчарна дуьйцуш хилла-кх цара. «فلما», дуьйцуш хилла пайхамар вара. «فلما جاءهم», хьан гучу ма ваьллехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царах ма ца хилла и, царна везарг ца хилла и просто. Цхьаверг хуьлу-кх дуй хьуна, толам бахьаш веача дуй хьуна, шарӀ деш толам бахьаш веача дуй хьуна, и ца мега цхьаволчунна. ХӀунда и вацара царна везарг, кхин вара царна везарг. ХӀе, иштта хуьлуш дац иза. Толам бахьаш веаний, шарӀанца веаний, Дала, Делан Элчано ма бахара. ТӀаккха мунасарат йо цунна. Амма шарӀанца вацахь иза, цунна мунасарат ца йо иза. Цунах бараат йо, наоборот, бусалба нах. Бараат бохург дӀацӀанло. ХӀа, иза мегар вара вайн бохуш дац. ТӀаккха мегар ву бохуш-м дукха хӀумаш магадо наха ду. Дика ду. АллахӀа боху тӀаккха: «فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به». Веанчул тӀаьхьа признавать еш ца хилла-кх цара иза. «فلعنة الله على الكافرين». Делан неӀалт хуьлийла-кх бакъдерг тӀе ца лоцуш болу керста нахана, боху Дала цундела. Иза дера ду дуьйцу Сурату Бакъара чохь 89-й аят. Кхин хӀун пайда бу оцу чохь дийцарехь, и хӀунда дийцуш ду ас шуьга? И бакъдерг хьадеана доллушехь, шайна хуушехь, цхьаверг тӀаьхьахӀуттуш вац-кх. И бакъдерг и христианаша, иудейша, шайна бакъдерг и довзуш лаьтташехь. Иштта бусалба бу бохуш берш а, шаьш пайхамар къобалвар, бусалба дин къобалдо шаьш. Вай, къобалдеш хилча тӀаккха, хӀара яхӀудаш, иудейша, жӀаран Ӏибадат деш берш а, уьш ша ма бай, признавать деш, Дала Къуръан чохь ма боху, царна вовзуш ву-кх иза боху шен сифаташца царна. ТӀаьхьа ца хӀоьттина-кх уьш. Иза хилла-кх церан тӀаьхьа ца хӀоттара, Делан Элчанна керстанал хилла-кх церан иза. ТӀаккха бусалба бу бохуш болчеран эр ду-кх вай секуляризм. Тхо бусалбаш ду боху цара, но Дала, Делан Элчано бохучунна тӀаьхьа ца гӀутту уьш. Гена-м дац шу цхьа ши бара аьлла. Аша шаьш бусалба бу баха, вукхара шаьш жӀарани уьш ду баха, цхьа ши бара бен башхалла яц шуна юкъахь, шу а ду тӀаьхьа ца гӀутту шариӀатан. Вуьш а бу иштта шариӀатан тӀаьхьа ца гӀоьттина. Кхара шаьш жӀаран Ӏибадат деш бу, яхӀудаш бу баха, аша шаьш бусалба ду баха, цхьа ши бара юкъа шуна юкъахь йига. Гена-м дац шу керстаналла дан бохург ду иза. Гена дац шуна шу, хала дийр дац шуна аша керстаналла, хӀунда аьлча шуьгахь идеологигахь доккха бидӀат долу дела. Доккха бидӀат хӀун ду? Шен динна тӀаьхьа ца гӀоттар ду-кх. Доккха бидӀат, кхераме долуш ду бидӀат. Дала дакъаза воккхур ву-кх саг ду. بل هي شهادة. И дера ду тоьшалла, хьан деш ду и тоьшалла? Оцу дийцарехь, оцу ахьли китаб волуш, людей Писания волуш, рахӀибо дийцарехь хӀун ду хьуна аьлча, тоьшалла ду-кх хьуна боху Ӏеламнаха болуш болу, оцу люди Писания болуш волу саго. على صدق محمد, Делан Элча бакъ хилар. Шен пайхамараллехь. Иштта тоьшалла ду-кх хьуна боху, жӀаран Ӏибадат деш болчара леладеш долу мостагӀаллин بعداوتهم للنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарца. ХӀун тоьшалла? Римлянаш вуьйр волуш ву иза боху. Римлянаш вуьйр волуш ву иза, и чу вагӀахь, къайлаваккхий сиха дӀавахийта иза. Меккехь мушрикаш вуьйр волуш ву. Вуьшта вукхара вуьйр волуш ву, яхӀудашна ца веза. ТӀаккха аятехь боху цундела АллахӀа: وذلك انطلاقا, стенна тӀе тевжина, стенгара долуш ду иза. وشهد شاهد من أهل, боху АллахӀа. من أهلها, оцу шайн динах волуш волу саго шайна тоьшалла дина-кх царна. Оцу рахӀибо тоьшалла дина-кх царна, бакъдерг харц деш бу уьш. Бакъдерг дойуш лаьцна тӀаьхьа бац уьш аьлла. ТӀаккха, فيقال, цундела олуш ду-кх иза ахьли китабига: هؤلاء علماؤكم, шу Ӏеламнах ма бу тоьшалла деш, пайхамар бакъ ву аьлла, и вогӀур ву аьлла, и пайхамар бакъ ву аьлла шен сифаташца. Цара делахь дуьйхьа мостагӀалла хӀунда леладо? Леладо-кх шайх вац аьлла. Шаьш санна жӀара ца лелайо аьлла. Шаьш санна дуьйхьа хьуна хӀумаш ца леладо аьлла керстанаха ду. КхозлагӀа болу пайда хӀун бу цигахь? علق بعض النصارى على لقاء النبي صلى الله عليه وسلم. Цхьаболу жӀаран Ӏибадат деш болчара таӀликъ олу цунна, комментарий на кхинца. Делан Элчанна дуьхьал кхетара Бухьайра бохуш ву. Хьовсийша, Делан Элча ларвеш ву шуна иза. Бухьайра обычный христианин вац шуна. Бакълеш верг ву шуна. Бакъдерг тӀелоцуш верг ву шуна. إنما قاله النبي صلى الله عليه وسلم بعد البعثة. ТӀаккха Делан Элчано аьлларг пайхамар хиллачул тӀаьхьа. كان قد تلقاه من بحيرة. Бухьайраца дуьхьал кхетта хилла иза. فيقال لهم ما دام الأمر كذلك, иштта болх мел бу, وأن هذا القول من بحيرة, Бухьайрагара ду шуна хӀара къамел. فلماذا لا تقبلون قوله في إبطال التثليث والكفارة والصلب التي جاء بها محمد صلى الله عليه وسلم عن هذا الراهب؟ ТӀаккха Делан Элчано боху-кх оцу монахах лаьцна. ТӀаккха оцу монахо къобалдеш ма дац тӀаккха Троица а. ТӀаккха Троица а кхидолга а. فلماذا لا تقبلون, тӀаккха хӀинца и Троица къобал хӀунда ца до, Делан Элча бакъ ву аьлла, ма боху оцу монахо. Оцу монахо тӀаккха и Троица признавать ца йо, потому что цо Делан Элчано бохург бакъ ду шуна, и бакъдерг дахьаш вогӀуш ву шуна, Дала ваача пайхамар ву шуна иза бохуш предупреждать ма биний цо. Харц ду аьлла Троица, шайн керстаналла, жӀаран Ӏибадат дара, التي جاء بها, Делан Элчанна дина деана ду-кх и харц ду аьлла. И къобал хӀунда ца до боху оцу рахӀибас къобалдеш дерг, къобал хӀунда ца до аша боху? Дика ду, пайдаш дукха бу шуна кху чохь. ТӀаккха لماذا لا يقبل النصارى اليوم? Тахана шайн беш болу хьехам оцу жӀаран Ӏибадат деш болчу тӀе хӀунда ца лоцу? Воккхаволчо, жимаволчо. بين بطلان هذه العقيدة. ХӀунда аьлча церан Ӏакъидат харц хилла дӀаер ю, дӀаер ю и просто церан идеология, полностью разрушиться до церан тӀаккха. وفقا لقول الله تعالى, Дала боху Къуръан чохь: لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. Керстаналла ма дина боху АллахӀа Къуръан чохь. Хьан дина боху? قالوا إن الله, баккъал АллахӀ, مسيح ابن مريم, Ӏийса пайхамар ву аьлларш буй, цара керстаналла дина боху Дала. Иза дер ду Дала далуш хьуна Суратул Маида чохь, 72-й аят ду шуна. Иштта: لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد аьлла, АллахӀа далийна вайна иза. Суратул Маида, 73-й аят. Цу чохь боху, لقد аьлча хьарф далийна АллахӀа, хьарф хӀун ду? ЧӀагӀдеш. فعل ماضي прошедшего времени дуьхьал деача لقد аьлча, чӀагӀдеш далуш ду кху АллахӀа. Керстанал ма дина боху, шек беш буй, шек беш. Ӏаьрб маттахь кхеташ беш. ХӀара ша Къуръан муӀжизат ду, къематде кхаччалц чу дан йора. ТӀаккха дукха чӀогӀа чӀагӀдеш боху Дала. Керстанал дина-кх шуна цара боху. Хьан дина? الذين قالوا, аьллачара, хӀун аьллачара? إن الله ثالث ثلاثة, троица ю аьллачара керстанал дина шуна боху АллахӀа. Египтехь нах бу-кх. Мичахь бу уьш цхьаберш ду? Аль-Азхар чохь религиозный шаьш деятельш бу бохуш. Уьш наши верующие братья бохуш ду. لا حول ولا قوة إلا بالله. АллахӀа Къуръан чохь керстанал дина боху цара. Троица аьллачара. وما من إله, кхин Дела вац кхунна хьакъ долуш, АллахӀ воцуш волу Дела цхьаъ волуш волу боху АллахӀа, цундела إلا إله واحد аьлла. Цундела вайна кхета дезарг хӀун ду аьлча, Ӏеха ца далар нехан къамелашха, Къуръан чохь билггал долуш долу аяташха ду хӀара аяташ. فما دام هذا القول كما تزعمون أصله من بحيرة, хӀара дош, вай хьалха аьлла долу дош, Бухьайригара дара, христианингара. Цо дуй хьуна бакъдеш дара Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, дуьйцург, цуьнан пророчество бакъдеш дара цо. فلماذا لا تقبلون, къобал хӀунда ца до аша тӀаккха, али хаттар хӀоттаде аша, жӀаран Ӏибадат деш болчаьрга, церан хууш болчаьрга, амма жаьхӀил наха, церан жаьхӀил бу шуна, بارك الله فيكم, вахана мела со цхьа жима дуй хьуна, делахь дуй хьуна. خروج الرسول صلى الله عليه وسلم بتجارة خديجة رضي الله عنها, тӀаккха Делан Элчанна, صلى الله عليه وسلم, совдегар лелош аравалара Хадижатана, оцунах лаьцна дуьйцур ду вай. Дала мукъалахь тӀедогӀуш долу дарсангахь тахана ца кхии со, тӀаккха вац лур бохуш вара со, делахь дуй хьуна ца кхии, хӀара а дуьйцуш дуй хьуна. ХӀара тема а юьйцуш дуьйцур ду бохуш вара со, ца кхии. Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, совдегар лелош Хадижатца, то есть Хадижати, тӀаккха даьхни эцна гӀур волуш ву, Дала мукъалахь тӀедогӀуш долу дарсангахь дуьйцур ду вай, بارك الله فيكم. Хаттарш далахь, шайн хаттарш де. وفيكم بارك الله.